man ë bɛ̈ny, Teya Arɔŋdun Arɔŋ. Thank you, DJ. Thank you, MC, for the family. Guest of honor of today's ceremony, Honorable Michael Makuei Lueth, Minister of Telecommunication, Information, Telecommunication and Postal Services of the Deputized Government of South Sudan, patron of the day, Maulana Leny Pancol, kɔc dït cï ke cath kënë keek, Salatin, Muhit cït keek, Sultan Maker Deng Rai, ku bäny community, Dɛɛr ku Makuac, baŋ kɔc dït, ku diäär, ku nyïïr, ku röt thii. Can ŋö maar, leadership BCYA, my counterparts, ëta ke muɔ̈th. Ku jɔ invited leaders, ka ke tïŋ ëtënë, Payamat ke Bor County. Raan ëbën, ë muɔ̈th riëëude, ba thɛɛk, rin ke Yecu Kërtho, Bɛ̈nydït. Fananin, Anyariɔl, yïn ca muɔ̈th, Panan. Ku jɔ Juëc Bol, Bol, yïn ca muɔ̈th. Ku Malem, cï bɛ̈n abɛ̈n ye panan të jëri. Ke Malem, can man dun gɔc, ë cɔl Anyiir, Malaŋ Akɔn, ke nyan Thɔn Abɛn Akɔn. Kë tueŋ, alɛc, ajuɛɛr cï leadership Adhiar Youth Association for Development cï looi, ku cï wɔ cɔɔc thïn, wɔ mïth arɛɛc. Kënë alɛc dït, lɛc week. Wɔ lec akut ë lɔ piny, lon cï nyuɔ̈th kɔc, lon cï nyuɔ̈th kɔc, wënda yen, acïn payam kën bɛ̈n, Payamat, Bor County. Kënë alɛc dït, ke lon dït, ka piɛth kën week, ke wek Dɛɛr, wɔ ka lueel. Bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n, wɔ ye tɛɛr, ka piɛth kën week, cä ke guɔ̈p, bäk looi ke wek Dɛɛr, wala ke wek röm ë Dɛɛr, wɔ ka lueel. Ka kën lɔ, kɔc cath kën ɛn, ɛn cath, wala bɛ̈ny Atim Bak, ke Makɔn Majök, ke raan kuany acök. Ɛn cath wën Stephen Kɔny Gɔny Ajäŋ, ke bɛ̈nydan wëu. Ɛn cath wën Peter Manyaŋ Arɔŋ Aköök, ee Secretary General, Cabam Ajuɔŋ, paan ë Juba. Kë tueŋ, ke wek Dɛɛr, anɔŋ personal relationship wën week. Wäär Nathaniel Garaŋ Anyɛth, anɔŋ relationship kenë Kuar Kuar, Garaŋ Dun Gɔc, wek Pakëër in general. Ɣɔn kum en wɛ̈t ë Nhialic, acï Pakëër bɛ lueel, wɔ cïn ke kum abuk ke cool. Indeed, acuk bɛ̈n gam. That relationship atɔ̈u agut cï köölë. Yen ku Peter, Canon Peter Biöör John Madit, arɛ̈ɛ̈r kenë nyankäi, alɔn Mabiöör Garaŋ Dut, agut cï köölë. Pa na nɔŋ kë looi paan ë Dɛɛr, ɛn ë mɛnhden. Pa ɛn, të lɔ raan ku jiël, ɛn ë mɛnhdun. Ë relationship ë looi Nhialic, cie ɛn ku week, ë kë looi en. Ku cï bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Kë të rëël en, surprise, na cï we kɔc mat yïn, wäär Nathaniel, acï Junub Sudan cï mat nɔm, ku cï köölë ë wɛ̈t Nhialic. Wɛ̈t Nhialic acï pɛ̈l piny, ë luɔi cï looi. Awek abï köl tɔ̈ kenë week. Kööl wään, wäär Marum, Honorable Elly Ayɔm, acï röm thiin ë Junub Sudan, cɔl Jesh al-Ahmed, cï kɔn mat nɔm ba roor. Ë history. Ku jɔ kɔc bï wään thɔ̈r baai. tɔ̈ yï Buŋ Kuet, tɔ̈ yï General Rin Aliɛɛr tën, ake Junubin, ake ke duɔɔr tɔŋ ŋaar keek. Ku atë bä dɛɛr, cän bï këdu thiäŋ, ë man cï baai bä nɔm, ë cie jadid të lɔ week, ku mɔ̈kkë thïn. Nhialic atɔ̈ kenë week. Bï wo piööc wedhie, kë ban bɛ̈n thïn, ke we masulin, shabab nɔm paan ë Juba, kënë kë kɔɔr, buk puɔc thok, kë cï bɛ̈n, kë jai, kë jal wecök, kë cɔl ŋɔ̈ɔ̈r, yïn raan, yïn ya ŋic, wala bï piŋ, kënë acïn kë tɔ̈ thïn, ee kë wään ke ruɔɔr yic. Ku ŋɔ̈ɔ̈r yïn ŋɔ̈ɔ̈r, raan bï piŋ ku bï ŋic, ënë ka cï wo dɔc lɛɛr, ke wo rem kɛm ke kɔc dït, wo cie independent. Most of us, we are independent. Fa, my advice to incoming youth leader, back to your channel with an agenda. Kë bä luɔi mïth ke Dɛɛr run kuic. Ku agenda dunë, yen yïn jal rɔt la raan kɔɔr, kë bï piŋ, wala kë bï kony, wek ruɔn yic. Leadership, acie about popularity. Acie ba famous. Lakini bï your programs, bï ja famous. So most of us, we do more work on popularity. Ayïn atot, atot, atot. Ami akï jël kë cïn teacher. Cït kë cï looi leadership jël. So kë cït kënë, tɛ̈n bï thiäŋ. Kënë kënë cï ya looi paan ë Dɛɛr. Ku kënë, ë ka thiëk yic. Ba wook, ke wo ye rem. Ku kë dhil abɛ̈n, ku loiku programs. Bï wok röt waar, wok röt piɔ̈ɔ̈c, wok röt nïn cɔɔth kueeric. Politics atɔ̈ at the state, national levels. Na kën ku guɔ kɔc ë keek, ku wo geku ë service, të jɔ rin ku piööc röt. Kënë ke röt da, acï kɔɔr buk ya liaap. Cï kedhie, akën raan ë tït wec thok, pan akïm cɔl diktor, kën cï rɔt wuɔ̈c. So, na kën wo cɔl politicians, ke wo cï jɔl riɛt aliu, wo ye community leaders, wo kɔc ke luɔi. Kënë akën lɛ̈k röt, apiɛth buk ya lɛ̈k röt, ënë ka buk lɛ̈k tueŋ. Fa wo, ke wo ye tɛ̈, wo bï kɔc your programs. Gɔl, gɔl, agut kööl bï la piny. Kënë duɔ̈n tɔ̈, lɛ̈k wook. Anë ŋö kuɔn tɔ̈, wɔ tɔ̈ wën ë yïn, ku matamdu. Ka bï kɔc tën, ke yïn buk support $500. Abäk lööm la student, kɔc 180. Number Timba atɔ̈ kenë most of the organizers. Yïn ke bï luɔi röt, wek ca kek leec, Nhialic abï döŋ kenë week, wek bï wok pɔ̈l, wok ë lɔ kɔ̈k yiic, wek kɔc jɔ bä cïrëc, wek cie tɔ̈ tëtök, pa malec, pɔ̈l, en gɔ̈u, wek cuk leec, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït.